Assalamu alaikum, dear students. New Oxford Modern English Book 5, chapter number 9, and the topic is Karate Parrot. Page number 100 on your book. Now we will have its lesson. Now its comprehension, questions and answers. Lesson पढ़ने के बाद, समझने के बाद हम उसके question answers करते हैं. आपकी बुक के पेज नंबर 100 पे यहाँ पे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन में ए में क्वेश्चन है, हाउ डू वी नो दैट द थ्री फ्रेंड्स ऑफन मेट एट द कैफे. इसका आंसर नोट कर लीजिए. वी नो दैट द थ्री फ्रेंड्स ऑफन मेट एट द कैफे थ्रू द स्टेटमेंट्स. इस तरह के अल्फाज जब हम स्टेटमेंट सुनते हैं तो हमें इसका अंदाज़ा होता है, जैसे कि लाइक Adil and Babar were sitting in their usual seats by the window. Sameer says, especially when I am in here most of the time with you too. इस तरह के रिमार्क सुन के हमें पता चलता है कि तीनों दोस्त जो हैं वो कैफे में मुलाकात कर रहे हैं. Now the question B at page 100. Who showed an interest in Sameer's foot? समीर का चूंकि पाँव जख्मी था तो कौन है जो इंटरेस्ट शो करता है कि इसके पाँव को क्या हुआ, जख्म हुआ, कैसे चोट लगी. आंसर, बाबर आस्क्स हिम व्हाट ही हैज़ बीन अप टू, कि वो क्या करता रहा है कि उसका पाँव जख्मी हो गया. द वेटर लुक्स क्यूरियसली एट हिज फुट, जबकि जो वेटर है वो भी क्यूरियसली, तजस्सुस के साथ समीर के पाँव की तरफ देखना शुरू कर देता है. Question C at page number 100. What was the main reason Sarah wanted to keep a pet? सारा क्या वजह थी कि चाहती थी कि मैं अपने पास कोई पालतू जानवर रख लूँ. Sarah wanted a pet to keep her company because she was lonely. वो तन्हाई महसूस करती थी, इसलिए उसका दिल करता था कि अपने पास एक पालतू तोता रख ले जो कि कराटे सीखता हो या बोलता हो या कोई ना कोई ट्रिक्स करता हो. Question D. Where did Sarah go to purchase a pet? वो परचेज करने के लिए, पेट खरीदने के लिए कहाँ जाती है. Sarah went to the pet shop. वो पेट शॉप पे जाती है on the corner of GT Road and Flood Street beside the milk depot to purchase a pet. Question E. How did the assistant demonstrate the parrot's skill? वो जो उसका असिस्टेंट होता है वो तोते की स्किल्स को कैसे शो करता है ताकि उसका जो तोता है वो सेल आउट हो जाए. दुकानदार का असिस्टेंट. द असिस्टेंट डिमॉन्स्ट्रेटेड द पैरट स्किल बाय प्लेसिंग एन ओल्ड चेयर इन द मिडल ऑफ द शॉप. वो दुकान के दरमियान में एक कुर्सी रख देता है लकड़ी की. लेटिंग द पैरट आउट ऑफ इट्स केज, और परिंदे को, तोते को उसके पिंजरे में से आज़ाद कर देता है. एंड सेइंग इन अ लाउड वॉइस, और ऊंची आवाज़ में पुकारता है, पैरट, तोते, कराटे चेयर, चेयर को कराटे करके तोड़ डालो. On your page 100, the question F is, how did Sarah test the parrot's ability? सारा किस तरह चेक करती है कि जो पैरट वो ख़रीदने लगी है अपने पालतू तोते के तौर पर, उसके अंदर एबिलिटीज़ क्या क्या हैं, खूबियाँ क्या हैं. Sarah tested the parrot's ability by allowing the parrot to practice its skills on her old boxes. वो कहती है कि मेरे पुराने बॉक्सेस के ऊपर अपनी स्किल आजमाओ, क्रॉकरी तोड़ दो एंड अदर यूजलेस आइटम्स, और दूसरी जितनी भी गैर ज़रूरी चीज़ें थी उनको तोड़ डालो ताकि वो उसकी एबिलिटी को चेक कर सके. क्वेश्चन जी. Why did बाबर एंड आदिल remain silent throughout the stay? बाबर और आदिल सारी स्टोरी में, पूरी स्टोरी में खामोश क्यों रहते हैं. जी. Babar and Adil remained silent throughout the story because they found it all too incredible. इसलिए कि उन्हें यकीन ही नहीं आता, वो डिसबिलीव करते हैं कि ये सच भी हो सकता है. Now age question. When Sameer returned home, he asked his wife about the parrot. जब समीर घर वापस आता है तो वो अपनी बेगम से पूछता है कि तोता कैसा है, कहाँ है. When he heard it was a karate parrot,
اور جب اس نے اپنی بیوی سے سنا کہ یہ ایسا طوطا ہے جو کہ کراٹے کھیلتا ہے اور کراٹے کھیل کے چیزوں کو توڑ ڈالتا ہے، تو اس نے ہی ایکسپریسڈ ہز ڈسبیلیف، تو اس نے اظہار کیا کہ اس کو یقین ہی نہیں آیا کہ کبھی طوطا بھی کراٹے کھیل سکتا ہے. تو اس نے اپنا بے یقینی کا اظہار ان الفاظ میں کیا: پیرٹ، طوطے، کراٹے مائی فٹ، میرے پاؤں پر کراٹے کھیلو. اس کا دوسرا بھی مطلب بنتا ہے کہ پیرٹ کراٹے، سوالیہ نشان ہے کہ کیا ایسا طوطا جو کراٹے کھیلتا ہوگا. مائی فٹ یعنی کہ اس نے ڈس بلیو کا اظہار کیا کہ یہ تو کبھی ممکن ہو ہی نہیں سکتا. جیسے ہی اس طوطے نے یہ سنا کہ ورڈ مائی فٹ، حالانکہ اس نے تو ہیٹ اور ڈس بلیو میں کہا تھا، تو اس نے ایکشن کرنے کے لیے سمیر کے پاؤں کے اوپر کراٹے کا وار کر کے اس کو زخمی کر دیا. دا پیرٹ، طوطے نے امیجیٹلی فوراً اٹیکڈ ہز فٹ، فوراً جو ہے اس کے پاؤں پر اٹیک کیا. Dear students, now come on page 101. Working with words exercise. یہاں پہ کین یو کمپلیٹ دا فالوئنگ پرووربس، یہاں ہم پرووربس کو کمپلیٹ کریں گے جو ریڈ کلر میں آپ کو دکھ رہے ہیں، یا آپ نے اپنی نوٹ بک پہ ایڈ کرنے ہیں، یا اگر کر چکے ہیں تو ان کو پراپرلی ریوائز کر لیجیے. کین یو کمپلیٹ دا فالوئنگ پرووربس، ریمائنڈ دا پیپلس آف دا میننگ بائی ڈسکسنگ دا پرووربس. ہم نے، طلبہ نے اور اساتذہ نے ان کے میننگ کو بھی ڈسکس کرنا ہے. ڈونٹ کراس یور بریجز، یہ صرف اتنا پرورب بک میں لکھا ہوا ہے، باقی ہم لگائیں گے until you come to them. half a loaf is better than a bread، جو بھی مل جائے اس پہ قناعت کر لیں. barking dogs seldom bite، جو بہت زیادہ شور مچاتے ہیں ان کے اندر عمل کچھ بھی نہیں ہوتا. the early bird catches the worm، جو صبح اٹھتا ہے وہی پرندہ اپنا رزق تلاش کر لیتا ہے. A stitch in time saves 9، وقت پہ کیا ہوا تھوڑا سا کام آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے دیتا ہے اور بہت زیادہ تگ و دو سے بچا لیتا ہے جو کہ بے وقت کی ہوتی ہے. بیٹر لیٹ، مناسب ہے کہ آپ تھوڑی دیر سے چلے جائیں، دین نیور، اس سے کہ آپ ہلاک ہو جائیں اور کبھی بھی نہ جا پائیں. ٹو مینی کوکس اسپوائز دا بروتھ، جب ہم کوئی کام کرنے لگیں اور اس میں بہت سارے افراد شامل ہو جائیں تو وہ اس میں اپنی صلاح مشورے ڈال ڈال کے اس کو تباہ بھی کر دیتے ہیں، جیسے کہ ایک کھانا بہت سے کوک مل کے خراب کر سکتے ہیں. ایج میں ہم جائیں گے. ایکسکیوز می. once bitten twice shy، جب ایک دفعہ ایک مقام پہ انسلٹ ہو جاتی ہے یا وہاں سے انسان برے نتائج کو سامنا کر لیتا ہے تو پھر اسی کام کو کرنے میں وہ 2 دفعہ سوچتا ہے اور شائع فیل کرتا ہے. Here are opposite words، بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور پیپر میں ایم سی کیوز میں اکثر پوچھے جاتے ہیں. آپ کے پیج نمبر 101 پہ کویسچن 2 ہے، رائٹ دا اپوزٹ آف دیز ورڈس. آپ اپنا پیج 101 اوپن کر سکتے ہیں. اے، often، اس کا اپوزٹ ہے seldom. noisy، quiet. enemy، friend. narrow، wide. remember، forget. float، sink. loose، tight. many، few. busy، idle یا free. weak، tough. last، first. dead، alive. اسی طرح here are some adjectives. find out what they mean and use them in sentences of your own. These are sentences: fragrant, pleasant or sweet smelling. Devoted, strongly, attachment, loyal. Customarily, in accordance with custom, usual practice. Colossal, huge, gigantic. Deafening, very noisy, very loud. یہ meaning ہے اس کے. Affectionate, having or displaying tender feeling, loving. See if you can match the columns to make proverbs. All that glitters is not gold. ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی. یہ proverbs ہیں. A bird in the hand is worth than 2 in the bush.
جو چیز آپ کے ہاتھ میں ہے تھوڑی سی اس بہت سی سے زیادہ بہتر ہے جو کہ آپ کی گریسپ میں نہیں ہے. ہیلپ اے لیم ڈاگ اوور اے اسٹائل. مینی ہینڈس میک لائٹ ورک. بیگرس کین ناٹ بی choosers. It never rains but it pours. Everything comes to him with weights. Now learning with adjectives, nouns, gerunds and participles. In your page 102, there is question number 1 at 102 page, jogging, gerund, crying, participle, singing, gerund, acting, gerund. Acting is used in this sentence as participle. Best of luck. Have a nice day.